Apo bari khe khakchangha nang tini chwngno brom rimon boye. Khe abodino chwng phano chini Tiprasa ate chini bugra chwng bo chwng abodino chwng brom rimon khe chwng haba lanai. Tete bo ata samodino politics le tole election le paikha, jora paikha. Tete o le chwng ma o naisuknai hwnkhe chwng development o naisuknai. Hakhe joto chwng 19 tribes khalaiya tongnai man bo chwng abono naisuknai. Community development khenai. Khe chwng specially chwng chini Bru rok klukya tongo khe chwng kaham khe no sio. Chwng education o semet khe kluk tongo. Abo aini request tongnai je chini Bru ni social organization wngkho ba tei bangma NGO tongpaio. Ang brao request khe tongnai. Ang khe juo je chwng chini education no ta hakrok khelaina. Mtwi mtwi o chwrairok school o thangya wngtong, miss khe tong. Khe mtwi mtwi jaga o chini chwrairok mind divert wngye matric fail wngkha ba school drop out wng tongkha. Abono tei khe chwng kaham khe uchih brangno class khiye, brangni family bai class khiye chwng abono brangno uchih abo kaham platform o twiye mai si khe chwng education no chwng neglect khe tini khe khlaini dino, soini dino chwngno chini somaj no twi man boye keha bo borok bwskango himai ang nai boye. Aboye, aboni loge loge chwng nugo chini interior area, chini ADC area o specially chini Kongbarani bisingo bo chini Bru rok khe, chwng Bru rok khe chwng ku haba tongmio. Abodino chwng bari khe hakchalo tongo khe aboni bagwi no chwng health o bo sa chwng uklogo wng tongo. Khe health o bo uklogo tongo chini mma mpha, chini mma rok, chini bahanao rok, budi rok tini chwng nuk tongo, brang lama kwrwi wngye tini aphi atini rok brang bari khe lama nosto wngye se chwng bai adale lama o se chwrairok achaimo. Abono chwng focus khiye. Sudu chwng government no brani saka o dependent wngya mani. Only no chwng government saka o. Ari pho chwng bo society o tongwi chwng joto society o chwng bugra, bugra khuiya je worker wng tongnai ma pho. Bini pho aswk no responsibility je ro dais o aswk tongnai mani. Bai ba ase, abo ye phaidi chwng health bai education o chwng focus khlaina. Aro chini bangma tongo, nai nai khe malaria bai se chini chwrairok bangma prai chopai tongo. Akhe tini, tini lekha maya wngya se tini bangma lama hamya o chopai tongo. Tei chwng abono jodi chwng brano encourage khe khe, brano lama phunuk khe, government scheme twi chwng brano empower khe bai hai khe, tini aroni bisingo keha ya keha doctor, engineer ba politician bo wng phai maio. Amo ya chwng chini future no secure khaini khe chini next generation bo ma chwngnai, khe chini next generation bo chwng chwngni khe bo chwng samung ma tangnai. Kau no chwng kom saye samung no chwng tangnai. Tabo samung tangphio khe chwng ro chwng chini joto chwng ro MLA tongo. Chwng nang abo samung tangphio, nang kaham samung tangphio chwng je chini capacity o tongo, chwng abo nangkuknai. Amo ya phaidi, taole jora le achuk tongna maya, jora le tangma jora sei. Chwng tabo bekhe ta, aboni khe chwng te 10 years ba 15 years o chwng phai mainai. Amo ye, ang bo kau, kau khe nini saya na, ro aini bono phone ha, bono khe bono khakchang ha. Thaomo je ang ekjon 44 Raimabini ni MLA, je nang joto mung, ani mung je saha khe onek jon khe confuse wngo. Bekhe hindi bole Nandita Debbarma Reang. Maingkhe aboni je bisingma, hinmani bisingo nang jotono nchikna. Aro ani je kha tongthokmo je ang bwrwi jati hisabe tini o bwrwi jati tini swkango je ani Debbarma je tongma, tabo se Reang wngo. Ang bwdwi Bru je Bru ni program ang waha kok dikhe maya ko. Ari phano tini o se abo Reang hiye thai phai mo thai habai. Tini ni ang BSCO je somaj twinai, jati no twi sanai. Joto nang je ano khabang khakchangmo je welcome risamo, je felicitation ni wenja na ano nimontron rimo. Ani bwkha betha kha tongthogo. Arino teibo je ani slai je senior ba politics dige ba somaj tangmani dige je senior, je borok je kaham kaham thao sakha thango. Chwng jati jati hiye je onek bochor chwng jatini samung tanglaio. Kintu aboni bisingo bo chwng sob somoi no politics bai ba bibhinno dhoroner bai chwng tolao no chwng khlai tongo. Sikha dik diyao bo, bibhinno dik diyao. Tini aboni bisingo bo chwng jebabe chwng tao je Bru ba Reang, chwng onek bochor chwng rajnitik diyao bo ba somajni dik diyao bo je chwng customary law je himoma, chwng onek bochor chwng fight khemani poreo, je koyek din ni ageo chwng customary law bo maina. Se abo chwng customary law je maimoma, chini keha jatini thangmung je siyamung, abo se jatini siyamung je chini politics ni kok chwng saye paiya. Jati mane jati se onekta jatini bisingo onekta dhormo ba onek rajnitik dol bo tongnai. Kintu ang je nukmo tao jorao, mane hamya saimani kok wngya, kintu bastob je bortomano je nukmo somaj chwng thaha wngma jagao, onekta jagao chwng Bru ba Reang bibhinno ekta dol nugo. Se abo digi dol chwng jodi se miliya hinkhe, chwng jatino bumtwi jati khe chwng twina mainai. Jani jani aim and objective. Keha society ba keha NGO ba keha bibhinno songothon hai khe berani ideology ba aim and objective alada alada wngo. Sei aboni boye tini o ang SN nang joto somajni hogra jagra jara tongnai, twi thenai, tini views ko je bo organization je khnao onek culture ni dik diyao ba somaj ni dik diyao, sikha ni dik diyao onekta nang samung kaya. Aboni singo jebabe tini o Reang je Bru bo ekoi ortho. Aboni singo chwng onekta jaga o chwng nugo je bibhinno songothon jar jar ideology samung khemo. Abo ma chwng sa bono bibhinno rajnitik dik diyao ba bibhinno dik diyao bo keha jaga o chwng twiye tei ha chwng kaham samung khaimai khe chanai hiya ang ani kha ma chwngmana. Jemon naidi tao tei je politician je senior chini Ata Pramod, bong kau samo. Bong ekjon senior, bong cha hwnkhe taisa chwng chini sio. Hwnkhe chwng duita MLA bibhinno party ni hiye chwng alada alada samung khe hai khe chini ekta abo nwchangmo naithokmo suphai yangnai. Hwnkhe aboni boye chwng keha, jokhon keha somaj keha jati wngma ba abo keha bo phai khe khub chaya bwskango chwng samung khaimanai hinma kha kau. Aboni dik diyo chini bibhinno chini somajo unity chini Reang ni sio unity kwrwi ni le kwrwiya, ekota chwng tongo. Kau bo lalaio. Abono chwng abo kau lalaimani bisingo bo chwng tini o jebabe rok bibhinno program bochor bochor tini Hojagiri, hindi bibhinno program chwng tok tok program chwng abo chwng naithok khe chwng khaibaio. Aboni program rokno chwng tok khaina thangtwi-o, tei se chwng chini jara chini chwrai generation rokno kahamo je utsaha rimo ma. Abo sing bai ya, abo sing bai ya, kintu tar bo je education, je porasuna, onekta parao, jemon chwng bibhinno bochor bochor chwng je Hojagiri program khaikhe bwsa chwng rang government chwngno help khaio ba chini society ni hoite ba bibhinno somaj, parani chwng collection khaiye ba chwng invest khe chwng abo program no chwng naithok khe khaio. Kintu onekta somoyo naidi, chwng onekta para interior jara bolong hathai ha chwng tongnai. Onekta jagao prani school ni kunu subida kwrwi, ba twi ni kunu subida kwrwi. Ei aboni ma rok le sudu politics bai sing chwng politics no sing daityo ringkhe abo chaphai liya. Ang kha ma khlaio. Maingkhe tao se chwng ang MLA wngkha, ba ang bo kau sabi. Are ya, Kintu ang jebabe tini o bo podo guri wngbo, ang onek buktobugi para o je hachuk o tonge, je hachuk Kalajari, hathai twi maya jaga o tonge. Je beke buktobugi chini somaj bai jemon chwng program, Hojagiri program chwng onekta cultural program naithok naithok. Sara Bharat o se chini Riyang ni ekta culture mung ka tongo. Tini bo rashtra puraskar bo mano. Se aboni tongye onekta chini jati tauphano para o jara tongnai rok lekha pora school ni bagwi, lekha pora school ni bagwi ba bibhinno dik diya borok onek kosto buktobugi tongo. Amtwi rokno chini somaj bai tauphano chwng joto miliye twisa bai khe khub chanai hinwi ani kha ma bai sukna. Hwnkhe chwng sana thangkhe to onek bo samai aro phano chwng ang ekmatro tini oro samani hiye je wngya, kintu ani jodi kromo tongbo khoma khai rija, maikhe tini somaj ni nang to tang tongnai rok, nang to experience tongo, nang tongo, aboni bisingo bo chwngno bo nang sadi je chwng bumtwi jak hiye, tini o pod tongo baiya, bumtwi jak bo din khe chwng chini je jara chini jati no chwng bekhe twi sanai, abo nang idea ri hangkhe chwng bo tang khukde tang khuk bai no chwng bo chesta lanai. Hingke jodi se chwng sason khe rimo bo nang somaj bai chwng joto miliye samung tangkhe se chanai hinma waisugo. Hingke tini bo onek somoi to lai thangha je naisomoni jora tei chwng thik somoi mote phaimaya, aboni bagwi khoma saio. Hingke tini.